Abang Arash panik. Mau dimasukin ke kulkas. Nanti kalau ada yang bilang, ih abang kurang piknik, enggak, abang udah piknik gitu. Abang papa simpen di sini dulu ya sebelum piknik ya. Ya, Kalau panas ya di luar. jangan pak, jangan pak, jangan pak, jangan pak. Buah, buah kita udah banyak belum bang? Kita harus bawa buah untuk piknik.